chubachu nangmaswk manyakho wngwi haino hai teisa koktwma thumnairokni bwskango Unakoti hangkorni bisingo kwlainai Singirbil kamini takhuk Bapi Debbarma buma bupha kwrwijak bibi bo haino yakung yak manyano twi nukhung naikolwi tongjamani. Sal kisa swkangno watwi nokbaro nok bai thangwi jwngjalo kwlaimani bai borok tabuk phano buini nogono tongwi ma tongkho. Yango haste tai kendro haphango Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi Tiprasani bagwi rogo khaklabui kok sanairok tongphano borokni mokolo kwlaijakyakho. Chongbari jorao simino borokni vote no dam wngjago. Abogwino borokni mokolo khiklaina bagwi tini haino hai teisa koktwma thumnaino ringwi Behula Debbarma yakung yak maya twtwi phano bata mayani kok nok mannani bagwi lukurokno chubachu sanphimani khwnani baidi koktwma. Bai, o parani mung tamo hinjak? Singirbil. Nini khe? Nini mung khe bai? Behula. Acha, nwng tabuk je tongmani, sabai tongkha? Ani aphayung bai. Ma baba kwrwi? Kwrwi. Bisi bwswk romwi nwng ma baba kwrwi nini phayung bai tongjak? Onek bosor wngkha. Tamo rok? Nwng yakung rok manya wngmani bwswk boyos, bwswk bosor wngkha? Noy joma tongkha ang. Bata rok da man sorkarni hwnkhe? Manya bata. Bata rokni bagwi nwng kunu office rogo, CDP office rogo thangjak de? Thangbaikha joto jaga. Khlaijak da, kagoj rok rijak da, bata? Rijak, rijak. Nini boyos bwswk wngkha tabuk? Boyos total ani 35. Mano sana. Acha, 35 bosor wngkha ta? Nwng kunu samung rok khaimaya na? Maya, ang kunu samung khlaimaya. Tam rok khai chalai tong norok? O ang phayung kaisa tongo, bo ang kok khlai bai jao ta agi khai. Tam khlai nini mwnai? Kichu khlaiya. Bini gorogo thango, yago logo thango. Jao ta. Aisa nwng oro norok to nok rok baikha hinwi khwnao thanai watwi kisa khaimani yagulo. Nok rok baikha. Baikha. Nok baimani yagulo nwngno kunu neta montri haiya khe ba tosil ni hoite SDM ni hoite nwngno rang rok chubachu da rikha? Riya, khe chubaya chwngno. Norok obono twiwi nongni o jani MDC, MLA songbai norok kok da salaikha? Sabaikha. Salaikha. Tamni sabrok? Sawi go office rogo ridi, office rogo. Abo rikha. Maya kho tabuk phano? Tabuk manya. Norokni nok bai thangmani yagulo boro tonglaijak bai norok? Tongwi chini para, tongwi chini para ni kwrwng. Nogo. Amchaini lukurok norokno khairogwi tonjakha ta? Chwngno maya nangwi tonkha ta. Maya nangwi tonjakha. Neta rok khoroksa phano phaiya? Phaiya. Tabuk khai nokni nok se kwrwi hwnkha khe bahai khe tonglai, borok tamo bahai khe chalai tong? Parani borok chwngno chubakha ta, bera rokni tangwi tongkha ta, chwngno kwrwng kwrwng. Nwng to bata tak nwng nini yakung bo maya hinwi nwng sao bai. Hwnkhe samung humung bo tangwi maya hwnkha khe nwng chaya chukya rokno to bata rijago. Haste haphangni bwkhaktwi o nini je bata buphuru mannai ya khe ba nwng tak suru maya abono twiwi nwng tamo sana muchung? Ang bata mana wngwi tongo. Aboni bagwi ang tangwi tongya hano. Prothom tamo wngmani nini yakung? Prothom ang age Tripura haya kwlaini wngkha. Aboni yakung paikhe laikha ani. Aphuru bwthak rwkha ta na? Aboni bwthak akhana khe kaisa ang sikla jebogo. Kwbai saka kheno kaisa kwlai yakung bai rogo no tokha ani. Kaisa khe o chamung sukha ang. Nini mung khai? Behula Debbarma. Ang kok sengda sengna kok paikha. Ang rinai nono maso nwng kunu rokom chawi thangwi thangdrop nwng to samung bo khlai maya ba. Abo hai kok rok ri kwlangjak da agi rogo? Election vote chongmari phaikha khe nwng to kunu rokom vote le nono gari bai khlaiye phai twlang phaiye vote le rina bole bai. Vote rijao. Thangwi maya, himwi maya, gari bai phai twlang thang phai nono na. Vote ribo ta. Vote paimani yagulo nono bata ni rang rinai maso koti hinwi sajakmani tak rijaya. MDC rok phainai rijak. Nwng oroni MLA, MDC rok photo phaikha, nono nai phaiya. Hwnkhe nwng je tongmani thai, nok thai bai chwng khwnai mankha, bai kwlai kha hwnmani, bo dino kwlai kha bo bai. Na? Takhuk nini je bai yakung yak maya wngwi ochol wng tongmani no twiwi batani bagwi nwng application ya khe ba kagoj rok joma rok rijak da? Rijak no. Samni thani rikha? Rikha prothom ponchayat o. Oboni pore thangkha direct Koilashahar DM o. Hai phano ta phano maya kho. Wai bwswk rok rikha na? Thangkha waini over thangkha ta. Tak phano rijak. Tak phano rijak ya kho. Kuno sep sap rijak ya na? Emne tamo rok samung khlai sa dara norok? Haino buini yagul yathai thang mankhai ba thangwi chao, maya khai ba nogo tongo, obo hai ta. Rega rok de khai rijak? Rega rok bo kwrwi. Nwng card rok le to tong? Card khai tongo ani babuni age. Tamo tong? Mane job card tongo. Ang o ponchayat thangwi, ration card tongo, ponchayat thangwi sai kha, ang koni rega ni bagwi. Hai phano sa ongko saka saka da saka 3 mas ni pore phai di hinoi. Rega kam bo maya norok? Rega kam bo maya. Job card kwrwi ta? Job card khai tongo, ani babuni mung, ani mungwi khai kwrwi ta jaga. Nongni ration card khai BPL da APL? BPL. BPL, norok sujug subida haste hapangni bwkhak nok huk rok da mankha? Bui manma hai khe? Prothom to mankha ani babani mungwi. O building tak bai mani, wall kakhlaini. Oboni pore khai to manliya. Tabuk ration suni le mairum da masa norok? Masa o tabuk sa. Mane rega ni simi mai yangwi tongkha da norok? Rega ni simi mai yangwi tongkha. Bwswk bisi romwi norok amte hai jwngjalo kwlwkjak? Bisi ni rok aphai rok. Nini ma babu song bo iya rogo thwikha? Ani ama thwima to onek wngkha. Oh, cherai phuru. Cherai phuru mane aphuru chuchuk ya kho ta. Acha. Khasi siya kho. Nini babu khai? Ani babu khai aphuru motamuti mane khasi kano, mane hai phano mane tangwi twi chare bobo mane pela sai mane ni nogo kwlai ni. Ang no aji aphuru khe aji chari phai kha ta. Bo bisi ni under o kwlai? Bo ponchai? Nongni ponchai ni mung? Chandipur block. Ponchai si ponchai, bisi bisi. Bisi obolai ang Singibil. Singibil o. Kwbangma lukurokno chaya suya rokno haste haphangni bwkhaktwi khlai sep sap jetha bata rijago hwnwi nwng sai da manna? Obolai ang sai ma thwiya. Tabuk nini bai je bata maya wng tongmano twiwi nwng haste haphang tei ADC haphang naikolwi twijlwi tongnai. Borokno tamo kok kwchana muchung? Hai phano ani kaisa bai osolno bata rikhe kok kaham ta ponchayat hoite. Tei nwng o je rega ni kam rok maya wng tongma rok. Obo rikhe bo kaham kok ta. Tam kok kwchana muchung, tam koina muchung? Koina muchung le ani bai no kaisa, mane ani rega ni mungoi riri khe khai kaham kok ta. Nini boyos bwswk wngkha? 32 o hai. Nini mung?